Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum wa alaikunna warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu ala Rasulillah, Sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Al-mukarramun, dane-dane para pengelingsir, para tokoh masyarakat, tokoh pemuda, para pemuka agama, para asatiz, wabil khusus dane al-mukarram akhinal kiram, Al-Ustadz Dedi, karyawan MPDI, selaku pengasuh pimpinan kuliq langan laiq Pondok Pesantren Al-Bustami. Lamun ndeq salaq, lamun ndeq sisip dan jang matur. Beserta seluruh staf Dewan Guru, singkatnya para jamaah bini, adian jamaah laki rahimakumullah. Pertama-tama ngiring sareng-sareng bersyukur kepada sida Allah Subhanahu wa Ta'ala, sasampun bepaica sehat, kesempatan, bepaica umur kalih iman tipaq tiang sami. Sehingga laiq jelo mangkin niki pulih tehadir, pulih terauh dalam rangka isi acara rutinitas saq sekali seminggu. Sa insya Allah, kerauhan tiang pelungguh sami niki loba lalo isi mbeleq fadilah, sanget isi mbeleq manfaat. Salaq sekeq manfaat kehadiran kerauhan temangkin niki. Saq hadir laiq majelis ilmu, hadir laiq majelis muzakkarah agama, tiang sami pulih pahala maraq pahalan tiang pelungguh sami peleng otak Abu Jahal leq medan perang fi sabilillah. Maraq kebeleq pahalan tiang sami rurut nyawan Abu Lahab leq medan perang fi sabilillah li a'la kalimatillah. Napi dasar tiang matur maraq nika? Nika berdasarkan basa Nabi dalam sekeq hadis. Man kharaja fi talabil ilmi. Sai-sai sugun oleq gedengan, oleq balin. Maraq sekali penyugun tiang sami saq baruq. Nah, laguq penyugun nika fi talabil ilmi, dengan niat, dengan tujuan. Eaqan berangkat tuntut boyaq petan ilmun Allah Ta'ala, fahuwa fi sabilillah, basa Nabi. Dengan nika yaq teicanin pahala Maraq ku beleq pahalen dengan saq berangkat jok medan perang bela banten agama Islam lawan dengan kafir, berniat semata-mata li'a'la kalimatillah, ie dengan yaq tegaqan ruan agama Allah Ta'ala. Sampai pire pahale nika ampun engkah ngalir, hatta yarji'a, sampai tiang sami mantuk malik ojok gedeng balen te masing-masing. Nika ruan kelebihan. Mawanan nika ngiring bersyukur dengan ucapan alhamdulillah wa syukrulillah. Saq kedue, juaq sampunan telupaq maos selawat tipaq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebagai wujud, sebagai buktin bahwe tiang niki merupakan umat saq sanget siq cinta kasih tipaq beliau. Bahwe tiang niki merupakan umat saq loba siq tunah kangen beliau. Dan laguq, sebeleq-beleq penunah tiang sami tipaq Nabi, mule ndeq ndoang dait penunah Nabi tipaq tiang pelungguh sami. Napi buktin? Lain sekeq waktu Rasulullah teparkin isiq malaikat Jibril alaihissalam. "Assalamu alaika ya Rasulullah." "Waalaikumsalam." "Ya Rasulullah, araq titipan salam oleh Allah Ta'ala." "Ya ape jari sin salam, wahai Jibril?" Allah Ta'ala bemanik, "Ya Rasulullah, apabila pelungguh kayun, yaq tepinaqan pendamping irup sebiniq saq paling inges, yaq side tepinaqan mangkin. Apabila pelungguh kayun, yaq jari raje, yaq side teicanin kekuasaan saq luas mangkin. Apabila pelungguh kayun, ya Rasulullah, yaq tejarian gunung Uhud jari emas, yaq side tejarian selapuq gunung Uhud nike jari emas selapuq." Napi jawaban Nabi? Singkat enten bejawab Nabi, "Wahai Jibril, baraqan ke tipaq Allah Ta'ala, la arda wa wahidun min ummati finnar." Wahai Jibril, enggaq mbe tunasang pade Allah Ta'ala. Dendeq mbe araq umat ke sekeq saq yaq tame nerake. Nike siq beleq penunah pengangen Nabi tipaq tiang pelungguh sami. Apabila maraq nike penunah Rasulullah tipaq sami niki, nentu ndeq tepantes, ndeq tecocok, ndeq tepatut, saq yaq ndeq demen girang kayun genem, yaq paos selawat. Mawadah nike ngiring. Ngiring buktian bahwe tiang sami niki adalah umat saq tetu jatin tunah kangen Nabi. Ngiring paos selawat dengan ucapan, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma shalli alaihi wasallim." Para jamaah senamian, tiang pelungguh sami niki teciptaan siq Deside Allah Ta'ala dengan tujuan yaq jari nyembah, yaq jari ibadah. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Allah Ta'ala bemanik, "Ndeq kuah pinaq jin, ndeq kuah pinaq manusie, illa liya'budun." Kecuali yaq jari nyembah, kecuali yaq jari ibadah ojok Aku, manik Allah Ta'ala. Nah, laguq, walaupun jaq Allah Ta'ala perintah tiang sami ibadah, nyembah, manfaat sesembahan nike, manfaat ibadah tenike, ndeq neq jari mauq Allah. Ndeq. Laguq mauq tiang pelungguh sami sendiri. Sembahyang, pahala nike untuk tiang sami. Puase, ngaji, ngiang, selapuq nike jari umaq tiang sami. Ndeq naraq tulak ojok Allah Ta'ala. Kembeq nampuq teperintah ibadah, kembeq nampuq teperintah sembahyang, puasa, berzakat, bersedekah, berhaji, laeq dengan saq mampu. Nika tujuan adalah adeq saq araq kembeq tejauq. Apabila wah dateng wayan, tiaq tegadingan umur siq Allah Taala. Lantaran sanget laloq siq susah, lamun dengan telebok leq dalem liang lahat, mun ndeq araq bekal, ndeq araq sangun, sanget susah. Berembe kesusahan? Basen Sayyidina Abu Bakar, "Man dakhalal qabra bila zadin." Sai-sai langan laeq manusia saq tame kubur, tepenyeliliq mesaq nandang ngebat, mun tebilin isiq keluargan, tebilin isiq harta bendan. Laguq bila zadin, ndeq araq bekal. Lupen sembahyang dan cerai. Tamat ke sembahyang ni. Ya Allah. Rasulullah sampai wafat, ndeq wah tinggalan sembahyang. Muni aja tamat sembahyang. Yang kalau rinci tering wah sembahyang, akak ke ndeq wah siliq de sembahyang side. Oneq wah sembahyang aku ni. Kan ndeq side wah rukuk sujud, ate siq kesembahyang aku. Sementara Nabi ajah perituq yang sami melalui hadis, "Sallu kama ra'aitumuni usalli." Pada sembahyang ke maraq enten aku saq sembahyang. Berembe enten Rasulullah sembahyang, maraq sekali enten saq tajah teperituq isiq para alim ulama. Araq rukun, araq syarat, araq takbiratul ihram, araq Fatihah, araq ruku, sujud, tahiyat sampai salam. Araq keseng kena wah ya sembahyang siq ating, masya Allah. Apabila sekeq dengan tebait umur, pahala sembahyang ndeq araq, lupa ndeq wah. Puasa, maka-maka puasa, rampeng gendang tanggal sekeq, bigik tanggal 29 sampai tanggal 30. Setengahnya kosong. Ngaji ngian, menonton saq seriuk, cingakin dengan saq lampaq rame-rame, lumbar jok deriki saq setiap jelo Ahad. Araqan dengan nika toko nyisik leq teras balin, soalnya niur batu. Nyisik. Alu ke beka mengaji aku wah paham. Sama menu-menu. Ilmu saq mbe tie wah laeq kepaham. Araqan nyisik soalnya iur batu. Napi basen Abu Bakar, dengan saq mate ndeq naraq jauq amal sama sekali, faka'annama rakibal bahra bila safinah, ndeq bina maraq dengan saq leq tengaq segare, segare saq dalem, mupeteng, ndeq naraq kapal, ndeq naraq perahu, mu dateng umbak saq enggan-enggan kebeleq, mu muter ndeq entaoq. Berembe kesusah. Maraq nikalah kesusah. Apabila tiang pelungguh sami nika telebok laguq ndeq naraq bekal, ndeq naraq sen. Ya awinan Allah Ta'ala perintah suruq tiang sami. Adeq saq jalani ibadah leq atas dunia mangkin niki. Lantaran ndeq naraq sekeq pun manusia saq yaq ndeq tebait umur silaq. Dendeq ni amaruan tiang sami niki saq pereken, saq penoq siq dose salaq, ndeq wafat, ndeq ninggal. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saq merupakan manusia suci, maksum oleh dosa salaq. Saq merupakan kekasih Allah Ta'ala pun siq pacu ibadah kembeq lantaran yaq ninggal dunia. Rasulullah pun sendiri ninggal dunia. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Innaka mayyitun, wahai Muhammad, sejatin kamu ya edai dalam mati Muhammad. Wa innahum mayyituna, semenuan juaq manusia saq lain, umat dia. Manusia saq lain, senugaq saq benyawe, ndeq doang araq, ya, ndeq tedait isiq kematian nika. Ya suruq Allah Ta'ala adeq saq pacu kembeq jalani ibadah. Adeq saq pas ninggal dunia nika, maraq sekali harepan saq baruq. Ia sebab nyak tegadingan umur tu siq Allah Taala dalam keadaan husnul khatimah. Kak sangat siq teanjuran siq agama, hingga sembahyang. Adeq nunas siq doa sekena, "Allahumma ja'alna wa zurriyatina wa sairi ahlina min husnil khatimah." Ya Allah, icangke keturunan, inaq amaq, papuq baiq, waris kadang, seluruh keluarga, ya Allah, adeq saq tebait umur ke dalam keadaan husnul khatimah. Wala taj'alna wa iyyahum min su'il khatimah. Ya Allah, sampunan pelungguh bait nyawang ke, nyawang inaq amaq ke, nyawang keturunan, papuq baiq, waris kadang ke selapuq dalam keadaan su'ul khatimah. Insyaallah lamun tamalan nike, insyaallah tegadingan umur dalam keadaan solah, dalam keadaan tao ucap dua kalimah syahadat. Para jamaah senamian, apabila uah dateng waktu niaq tegadingan umur di sisi Allah Taala, Malakul maut teutus, malakul maut tempoh siq Allah Taala. Tapi dasar tiang matur berdasarkan hadis Nabi. Tersebut di dalam kitab Daqaiqul Akhbar. Napi basan Nabi, "Idza aradallahu ta'ala," apabila Allah Taala kayun, apabila Allah Taala milih, qabda ruhil abdi, saya cabut nyawan sekeq panjang, yaji'u malakul maut, tepedateng malakul maut. Teizinan malakul maut, teperintah malakul maut. Eh maut, malik Allah Taala. Cabut nyawa panjang kesetiaan. Lantaran malakul maut nika jamaah ndeq loang tao yaq cabut nyawa. Lamun ndeq araq perintah, lamun ndeq araq izin. Apatah lagi ruan raga awak tiang pelungguh niki saq beleq-beleq yaq mampu cabut nyawan siq malakul maut. Hatta nyawan berangkat, nyawan keningo, nyawan kuman sekalipun ndeq ndang mampu yaq cabut. Selama ndeq araq izin, ndeq araq perintah oleh Allah Taala. Unin sain, malakul maut sendiri bebase. Sebut dalam kitab Tanwirul Qulub. Napi basan malakul maut? Wallahi, demi Allah, "Lau aradtu qabda ruhi ba'udatin." Berembe-rembe kemelet ke cabut nyawa berangkat. Berembe-rembe kegere ni manae ke cabut nyawa keningo. Berembe-rembe kemelet ke cabut nyawa kuman. Ma qaddartu ala dzalika. Ndeq niscaya ndeq keluar yaq mampu cabut nyawa berangkat senoq. Basa malakul maut. Ndeq kedoang yaq tao cabut nyawa keningo senoq. Ndeq kedoang yaq mampu cabut nyawa kuman senoq. Hatta yakunallah huwalladzi ya'zinu biqabdiha. Sampai Allah Taala perintah ko, sampai Allah Taala izinan ke cabut nyawa keningo berangkat beke kuman senoq. Apalagi ruan raga awak silaq niki, wah. Beleq yaq mampu laluq malakul maut cabut lamun ndeq araq perintah penyuruh izin oleh Allah Taala. Nah, suahan dateng malakul maut, saq pertama kali mun ulahan tipaq ragan dengan saq yaq tegadingan nyawan nike, napi saq tulahan? Min qibalil fami, tulahan biwih dengan nike. Yaq kembe malakul maut ulahan biwih dengan saq ninggal nike, liyaqbida ruhihi minhu, liyaqbida ruhahu minhu. Ie langan yaq cabut nyawe. Kak berembe-rembe dan dia kincu biwih teniki. Ie doang angan yaq teboyaq lemaq. Siq malakul maut pertama kali. Nite kincu biwih, masya Allah. Laguq sunat jamaah bini bekincu. Laguq lamun leq julun selaki. Ngiring berhias leq julun selaki, nike sangat soleh. berhias. Kadu parfum, adeq saq seneng pekayunan selakiq. Nika pahala sunat. Sampunan bae saya girang nolak bahaya. Basen Nabi, sai-sai tiraq siq semaman, kemudian ndeq mele, yaq telaknat dengan nika sampai subuh siq Allah Taala bikin seluruh malaikat. Nika lamun tetiraq siq selakiq siq semaman. Silaq bekincu, silaq bepupur, bagus. Sunat mauq pahala. Waktu saya tecabut nyawan dengan nika melalui biwih, tapi saq terjadi, fayakhrujudz dzikru, sugun zikir oleh biwih dengan nika. Sugun bacaan tasbih, tahmid, tahlil, istighfar, doa saq sempat membaca, girang membaca, istiqomah membaca, waktu saq masih sehat, seger dengan nika. Nah, ya suruq sangkaq mangkin mumpung masih sehat niki. Adeq tegirang berzikir, girang bertasbih, bertahmid, bertahlil. Apabila ndeq gaweq sekeq ruan pekarya, adeq tengiring awali siq doa. Apabila selesai pekarya nika, ngiring akhiri siq ucapan syukur. Ya, saya sugun eraq waktu saya tecabut nyawan siq Allah, siq malakul maut. Nah, sangkaq lamun ndeq bekelor napi basan agama, doa dulu. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Emen tinggal bekelor, bersyukur. Napi lapas bersyukur? Alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa ja'alna minal muslimin. Nika waktu ndeq sare kelor. Apabila ndeq lepas raga awak niki saya mensare, ngiring bedoa malik. Bismikallahumma ahya wa amut. Mentengin te saq kelemaq-lemaq 3.30. Ngiring aru-aru turas kelemaq 3.30. Tiang leq madrasah, kok langiraq kanak turas 3.30. Kemancan nudu, terutama kanak-kanak saq ninan, ya Allah, lah tan berangen. Selapuq jauq sabun. Besok muah sabun. Saq mame nyenuq jelap, uduq-uduq selesai. Nia tepolin muas tiang, ya Allah, sampai aiq nyembih tang dalam sejelo, dalam semalam doang. Empat tower nyembih tang. Masya Allah. Nika nemen dateng, nemen tindoq begosok malik. Nemen ngesek begosok malik. Ya Allah. Nike lamun dengan nine luar biase, ruang kesibukan. Turas jam 3.30, kumancan selesai. Ini engkadang jam 4 selesai. Suruq sembahyang tahajud. Kemudian hingga pas selesai ngebang, undang suruq sembahyang sunat qobliyah, sembahyang berjamaah, pengajian maraq tadah mangkin niki. Sampai jam 6. Nike acara rutin tiang laeq daya bilang kelemaq. Puru-puru dan timbang saya nganggur-nganggur. Apabila tementangi, ngiring bersyukur dengan ucapan alhamdulillah alladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Kayun ndeq ada hajat, ya tetame Baitul Khala atau WC lamun cara tiang kurung. Bedoa leq awal seleqman tetame. Napi unin doan? Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Inggas tekada hajat bersyukur, alhamdulillahilladzi azhaba annil adza wa afani. Nah, selapuq-lapuq nike apabila ente istiqomah jalani waktu sehat seger marua mangkin niki, insyaallah lemaq. Pas cabut nyawan tie selapuq subuh. Yang kembe bacaan zikir-zikir nike, fayaqulu la sabila laka min hazihil jihah. Wahai malakul maut, ndeq tao cabut nyawen epeng keseniq langan aku nimbiwi. Kembeq? Lantaran aku tetep tekedu zikir, bertasbih, bertahmid, bertahlil, berdoa setiap kegawe, setiap apa syarat. Nika manfaat zikir nika. Jadi malakul maut bingung, berembe kente ya Allah. Ndeq tetao cabut, ternyata nyawen panjak neneq seniq langan biwih. Fayarji'u malakul maut ilallahi ta'ala. Dini ngendeq njaq tao malakul maut nika cabut nyawen panjak nika melalui biwih. Tulak marek malakul maut tipaq Allah Ta'ala. Napi basa malakul maut? Fayaqulu, "Ya Rabb, wahai Tuhan, abduka qala kada wa kada." Baruq kaji yaq cabut nyawen panjak deniki, ya Allah, laguq macem uni keranan. Mung balaq tang. Alasan siq saq ie biwih seniq kadun zikir, kadun bertasbih, bertahmid, bertahlil. Ya aka jaq bodo laloq malakul maut, malik Allah Ta'ala. Uli lamun ndeq tao cabut nyawen panjak kesetiaq langan biwih njaq. Uli tadahang ngelangan arah saq lainan. Boyaq anggota awak saq lainan langan rurut nyawen panjak kesetiaq. Akhir malakul maut, fayaji'u min qibalil yadi. Pindah malakul maut ojok arah gading iman tiang pelungguh sami niki. Nane jaq tirurut kemawah. Tilangan ke antuq nyawe denane. Baruq kintur gading iman teniki siq malakul maut. Fatakhruju sadaqah, sugun sadaqah. Saq girang tesugulan waktu masih sehat. Sadaqah nika fataqulu, beruni sadaqah nika. Napi unin sadaqah? Unin sadaqah nika adalah la sabila laka ilaih, wahai malakul maut. Ndeq tao doang cabut nyawe dengan seniq melalui iman seniq. Kembeq? Anuq paculan, anuq tekadu bersadaqah waktu masih sehat. Sangkaq silaq. Luar biasa dan tertiraq siq ustaz mangkin. Setiap pengajian, lampaq kotak amal. Ngiring isi sepire-pire. Ya laguq araq 500 semen. Napi yaq telilaq? Telun. 1000 telun. Napi jari niat lamun telun kepeng leq kotak amal baruq tadah saq baruq, ngiring niatan ediq. Ngiring niatan papuq baiq saq wah mati telang. Ngiring niatan seluruh keluarga desaq masih irup ataupun saq wah ninggal dunia. Yang sampai pahala nika. Nika kebalik fadilah sadaqah nika. Laguq mangkin kan lueq antabot bersedekah. Enggaq ndeq demen laloq tesedekahin. Lamun tesedekahin jaq luar biasa, ya rung telampaq. PKH. Padahal bekeq PKH silaq. Allahu Akbar, Allahu Akbar, ngebang muazin laeq masjid. Mulan ndeq tiruan. Kembeq? Lantaran tempoh niaq gaweq sembahyang. Laguq lamun tempoh siq kadus, tempoh siq kepala desa baik PKH. Lemaq aru kelemaq jam malam, jam 8 side lampaq jok kantor desa. Jam 6 wah duduk congok. Si pecun, si demen. Lah, mun niaq tebeng. Apa-apa sembahyang ya, ya Allah. Sampai lelah begepir tu dengan ngebang leq masjid. Sampai salaq unin tukang begepir. 27 derajat, merubah 72 derajat unin. Isi lelah. Laguq ndeq araq baik jam berjamaah. Masya Allah. Nike ruen lamun dunie niki. Abot ipuh bersedekah. Ie saq nesen laloq eraq suah mate base Nabi. Malik Allah Ta'ala dalam Quran. "Wa anfiqu mimma razaqakumullah." Pade nafkahan ape saq mule tepaican rezeki siq Allah Ta'ala. Min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Sendeqman dateng kematian laiq ke. Kembeq? Fayaqulu laula akhartani ila ajalin qarib. Nendeq saq muni lemaq. Suahan penyelili mesaq, "Ya Allah, ican ke kembeq irup seberaq doang." Ya, kembeq malik Allah Ta'ala. Fa asaddaqa wa akun minas salihin. Ya, pacu-pacu bersedekah. Nesen laloq selama kirup uiq deq wah bersedekah. Wa akun minas salihin. Naik ya berusaha jadi dengan pacu. Pacu lalo sembahyang berjamaah. Rajin lalo ngindang ngaji ngiang. Napi malik Allah Ta'ala, terlambat ya. Kembeq laeq waktu ni masih irup pendeq. Ternyata makin tu eman. Yuk mangkin doang nimaq tang sampeang malik neneq maraq tarah niki. Mungkin leq dalem pekayunan pelungguh udah mangkin laguq, insya Allah kepacu doang lemaq aru kepacu. Kebesadekah doang mulai lemaq aru. Lemaq aru subuh ya keluar aru sembahyang tu. Laguq pas dah subuh leq taoq niki bareh. Lupaq deh. Kembeq dunia, hubbud dunia. Wah beleq laloq dunia leq dalem pekayunan. Ngiring bersedekah. Ya laguq leq araq siq bersedekah. Bersedekah nike luas. Faman kana lahu malun, sai-sai teicanin harte siq Allah Ta'ala, falyatasaddaq bimalih, adeq bersedekah siq harte. Mauq seharian, jelo due niki, ngiring sisihang kembeq. Ni selapuq entame jok kantong kutang doang. Selek. Akaq ejaq tamaq jok kantong kutang, kepeng tiang dekena siq selakiq. Adeq saraq ketanyaq baing kebareh namun litung ini. Dateng baing tunas beq papuq kepeng. Sugulan ke 1.000. Anyep kepeng seni. Akaq telih laloq kepeng papuq. Papuq, kembeq angkat telih laloq kepeng seni papuq unin bain. Dia papuq kutang, kembeq. Laguq ndeq araq kepeng ape sege besedekah? Wa man kana lahu quwwatun wa man kana lahu ilmun falyatasaddaq bi ilmi. Harte ndeq araq, laguq taon tengajahan. Mana-mana iqra. Abatasa. Mana-mana iqra telu. Mulai tengajahan. Apalagi saya tahu ngajahan Al-Quran. Falyatasaddaq bi ilmihi, base Nabi. Ilmu seno ngiring siq ngiring besedekah. Insya Allah ilmu nike saya tetep ngalir pahale walaupun tiang pelungguh sami sampun ninggal dunia. Ya, saq tearani isiq Nabi aran amal jariah. Harte ndeq kebedoe, ilmu ndeq ketaon. Aku doang bace Fatihah ndeq kemandai. Umpaman basen sekeq deh. Nabi, basen Nabi, "Wa man kana lahu quwwatun." Lamun harte ndeq pade bedoe, ilmu ndeq araq bedoe ne, laguq bedoe kekuatan. Apabila ne serep dengan nyengke laloq bangun majelis ta'lim, serep dengan nyengke laloq bangun masjid, ene ngasik laloq keto, mana-mana bantu dengan angkat bata peleng, basen Nabi. Angkat eluh-eluh. Falyatasaddaq biquwwatih. Nike juaq termasuk sadaqah. Ndeq harus kepeng doang. Ndeq harus ilmu doang. Hatta teteh, teteh dui sembelahan doang leq langan nike sadaqah. Justru nike kadang sai lebih abadi pahale. Sulit entelang lantaran sulit tinget de lamun sadaqah saq berupe teteh dui, teteh sembelahan, ketimbang dengan saq mesor kepeng 10 jute nih kenyumbang jok bangunan masjid. Ini lemaq iuq. Solah masjid seni nah, nah sing aku dan sejuta kepeng. Telampau. Sai yaq tengiring sedekahan. Pertame tengiring sedekah. Kedue tengiring niatan keluarga saq sampun ninggal dunia. Tasaddaqu an anfusikum, basen Nabi. Pada sedekah ngedi, mumpung masih irup, mumpung masih sehat. Dendeq saq lemaq suhange mate, mun areq senine, mun saq pinaq angen siq senine. Mun saq ndeq ketungkulan senine, berapeq doang, muaru tebait siq dengan lain. Mun saq asik. Inget. Mun saq aran dengan nine, wah, baru tepilih mate, jaq, masya Allah. Ndeq neman doang, irup upaq leq kubur semame. Wah, jaq lalo cir, tejauq siq dengan lain. Pada sedekah ngedi, basen Nabi. Ndeq harepan dengan lain, lantaran ndeq mungkin pada angen kamu pada sendiri saq bersedekah ketimbang ada sedekahan dengan lain. Pertama, wa an mautakum, semenuan juaq dendeq pada lupaq sedekahan inaq amaq, papuq baiq, waris kadang saq wah tebait umur siq Allah. Ya laguq ndeq naraq besedekah. Walau bisyarbati ma'in, sekalipun ya saq bersedekah isiq selegek aiq. Nik sedekah bedara papuq kai Aqua segelas. Sampin pahala nika. Napi dasar tiang matur dembadan sedekah tiang sami saq masih irup bau sampai tipaq keluarga saq ninggal dunia. Leq zaman Nabi araq laeq sekeq terune. Tibilin mate siq inaq. Bemarek tipaq Rasulullah. Ya Rasulullah, bedoeng kaji inaq, laguq wah tebait umur siq Allah Taala. Waktu masih irup, loba lalo siq meret besedekah inaq, ya Rasulullah. Terus, laguq kenggalan tebait umur. Mu kira-kira, apakah andai kaji sedekahan ni mangkin, ya Rasulullah, bau ndeq neq teterimaq pahalan siq Allah Taala, yang sampai ndeq tipaq nyawan inaq saq araq di dalam kubur, sampin basen Nabi. Nika dasar. Ya Rasulullah, napi siq kaji paling solah sedekahan inaq, pedara inaq? Aiq, basen Nabi. Maka kena aiq Nabi. Lantaran leq waktu nika leq Mekah paling sulit adalah aiq. Napi maknan siq paling solah bersedekah, baik sedekahan diriq diq, bersedekah keluarga saq ninggal dunia nika, andeq tengiring bersedekah isiq hal saq paling mutunah kangen. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Malik Allah Taala. Ndeq neq tebeng pahala kuliq langan laeq dengan saq bersedekah, kecuali lamun bersedekah dengan nika siq ape saq mun paling tunah. Aku sampunan bareh semantuk side letih, mun side bersedekah siq daren selaki side saq paling mun tunah, nyalaq deh. Ni daren selaki saq paling mun tunah. Lima pasang ni, sedekah, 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 sedekah. Akaq sedekahan daren semame saq paling solah ngeni ajin sekeq, ajin sepasang ni 500 paling kurang. Yang tentu suruq baruq siq saq paling tunah kangen. Uleq-uleq semame, sayang kemo. Fa illam taqdiru ala dzalika, apabila ndeq mampu sedekahan ngedi, ndeq mampu sedekahan inaq amaq papuq bayu waris kadang saq wah wafat ninggal dunia, isiq harta, napi basen Nabi? Sedekahan isiq, fa bi ayatin min kitabillah. Bacaang ayat Al-Quran. Napi saq mun dait? Pegiaqan setiap malam Jumat, kelemaq Jumat. Alhamdulillah, lamun jamaah leq Dayan jaq mangkin wah sampai 4 tahunan. Nika merupakan kegiatan rutinitas saq bilang kelemaq Jumat tetep hadir leq pemakaman. Zikir, baca Yasin, zikir khusus untuk keluarga saq sampun ninggal. Apabila ndeq mampu sedekahan pedara inaq amaq, papuq baiq tenike, isiq kepeng benang beras moto, ngiring sedekahan basen Nabi siq bacaan Al-Quran, Yasin, ndeq ketaoq Yasin, ayat kursi. Sai-sai bacaan inaq amaq saq wah mate ayat kursi sekali, yaq tepasangan dile leq makam inaq amaq nike leq alam barzakh 40 dile sekali ayat kursi. Dua kali, 80. Telu kali, ngiring kalkulasi yang mesaq. Nike beleq pahale. Ndeq ketao laguq ayat kursi. Fatihah. Ndeq ketao suratul Fatihah, suratul Ikhlas. Ndeq ketao suratul Ikhlas, mati ke bae. Suratul Ikhlas ndeq ndait. Ape ndeq tao lalo lamun ndeq ndait suratul Ikhlas? Lamun wah suratul Ikhlas ndeq ndait, ape taq lagi sampai luar, masya Allah. Fa illam ta'lamu syai'am min kitabillah. Apabila ndeq pade tao sekediq pulangan laiq bace Al-Qur'an, isiq yaq hadiahan pedare inaq amaqe senuq suah mate telang, napi basen Nabi, "Falyad'u bil maghfirah war rahmah." Tunasan pedare inaq amaqe, papuq baiqe senuq en adeq tepaicayan pengampunan, adeq tepaicayan rahmat siq Allah Taala. Napi toq sulit ndeq araq silaq. Lamun tuah ngaji nu jaq taun tedoq. Mate amaq, Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Mate inaq tedoang, Allahummaghfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Mate inaq amaq te, Allahummaghfir lahuma warhamhuma wa'afihima wa'fu anhuma. Mate inaq amaq papuq baiq waris kadang te, Allahummaghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Sampin fadilah doa nike. Ya laguq ndeq kedait itu esa baruq enu berembe. Anu gampang. Lamun ndeq tao bedoa kadu bahasa Arab, ngiring kadu bahasa Kuang Mayung. Ya Allah, ampun dosa salaq inaq kaji. Dosa salaq amaq. Dosa salaq papuq baiq waris kadang keselaput. Pade makna, pade maksud. Timbang ndeq kadu bahasa Arab laguq salaq lain. Ini saq maraq cerite sekeq kiai ndeq tao bahasa Arab. Mau tundang roah. Kebetulan ipin bale aran Mak Nur. Mau nunas bedoa, ingat zikir, suruq bedoa. Bismillahirrahmanirrahim. Amaq Nur goroq manuk ku minta atina wa antum pulana. Ape unin tukang doa setia? Coba indah yang kanak kali sekali. Amaq Nur goroq manuk. Astagfirullah. Ku minta atina wa antum pulana. Allahu Akbar. Ape unin Maq Inaq Nur dalem pabun? Ruang perdian Kiai Setia. Milik natin bikin tempul. Sampunan saq manusia. Nah, sangkaq sanget siq perlu bersyukur laiq enten saq araq. Taoq bije jarin tiang pelungguh sami ngaji leq taoq niki. Insyaallah, ie jarin teniki lemaq bau neaq, mampu neaq doa tiang pelungguh sami suahan desaq ninggal dunie. Bije jarin teniki insyaallah yaq jari sumber pahale suahan desaq jari kembang laos di dalem alam barzah. Para jamaah senamian, bersedekah nike lube lalo beleq manfaat. Man jaa bil hasanatin falahu asyru min amsaliha, manik Allah Ta'ala. Sai-sai bersedekah sekeq, yaq tegentiq side-side Allah Ta'ala siq 10 balesan. Jari sekeq banding 10 side. Sekeq banding 10. Napi dasar? Laiq sekeq waktu Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Sayyidina Ali niki merupakan menantun siq Rasulullah. Sayyidina Ali niki merupakan pisaq siq Rasulullah. Sayyidina Ali niki merupakan sahabat Rasulullah. Mbe langan pemenantu Rasulullah mbe ke Sayyidina Ali? Lantaran Rasulullah menikah bijen Fatimah Az-Zahrah mbe ke Sayyidina Ali. Sayyidina Ali Bekeq Rasulullah bepisaq. Mbe langan bepisaq? Sayyidina Ali niki aran mamiq lakin Abu Talib, anu kafir. Rasulullah aran mamiq lakin adalah Abdullah. Abdullah bekeq Abu Talib nika besanak, besemeton. Hingga Nabi bekeq Sayyidina Ali nika pisaq. Fatimah bijan Nabi tenikah bekeq Sayyidina Ali. Sehingga bebenantu tipaq Sayyidina Ali Rasulullah. Sai aran inaq Sayyidina Ali, biasa dulu tiang tegetuan leq daya, ane baraq kejuluq sai aran inaq Sayyidina Ali. Jadi apa ejaq? Isiq ke romboq menterang, ku. Masya Allah. Dengan mele menterang, pok melaku. Mamiq binin Sayyidina Ali, pasingan adalah Fatimah binti Asad. Waktu ninggal dunia Fatimah binti Asad, nika ya tabing hidayah, insya Allah, tabing Islam. Pas ninggal dunia, Nabi basen Nabi, "Sintung Fatimah binti Asad tiang jaq pada bokos isiq pakaian aku," basen Nabi. Jadi pakaian Nabi siq tebokos. Waktu telebok, Rasulullah sendiri ya lebok ke dalam liang lahat. Hingga sahabat bengaq, "Mbe tanah Nabi akaq saq khususang laloq, istimewang laloq Fatimah binti Asad seni enjaq. Siq bokos doang pakaian nia, kemudian nia sendiri lebok." Akhir tetunas siq Rasulullah. "Ya Rasulullah, napi penyebab pelungguh saq istimewa laloq Fatimah binti Asad seni?" Napi basen Nabi, "Berembe tengki ndeq spesialane, berembe tengki ndeq istimewan Fatimah binti Asad seni pada lantaran sanget loq taon naik. Lamun araq makanan saq sekediq-kediq, kawan mejan nia bekeq Abu Talib selapuq, bokok saq mauq aku bekeq Sayyidina Ali." Oh, nyocok. Nah, sangka disebut di dalam kitab Tanwirul Qulub, atas dasar isiq saq tebokos siq pakaian Nabi Fatimah binti Asad, ndeq nia terima azab kubur saq tearanin aran dughthah. Napi azab kubur dughthah nika, ndeq nia tejepit isiq kubur. Berkat saq tebokos siq pakaian Nabi, berkat saq waktu telebok, telebok langsung isiq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ni sekeq waktu pas mantuk uleq masjid Sayyidina Ali, tempoh siq sebinin Fatimah. "Ali, telumba de kakaq." "Apa jaq araq?" "Melet laloq kaken buaq delima kembeq. Silaq kembeq side lumbar peken, de beliang tang mana-mana sekeq jari wat melet." "Aku naraq kepeng noq ni." "Ning kepeng hasil tang saq pinaq kelambi." Fatimah nika enggaq pegawean silaq. Pinaq kelambi uleq bulun-bulun binatang. Ia mempintel sambil bertasbih, "Subhanallah, subhanallah, subhanallah." Dengan nina mangkin begutu sambil ngumpat. Masya Allah. Begutu sambil ngumpat dengan nina mangkin. Fatimah pinaq kelambi sambil subhanallah, subhanallah, subhanallah. Berangkat Sayyidina Ali jok peken, boyaq buaq delima. Ternyata mun dait araq sekeq dengan dagang buah delima. "Pire ji buaq delima ndeni?" "Oh, ji sebeni." Tebayah sekeq. Nun sugun uleq peken, mun dait sekeq dengan toaq nyengke laloq melitik meloah serilangan siq Sayyidina Ali. Mutulahan siq Sayyidina Ali, "Kembeq side papuq?" "Lapah laloq." "Melet laloq kaken buaq delima," unin. Masya Allah. Kepengenane berembe bayung ninggiq tekena siq Fatimah. Jelas ndeq neq mauq Fatimah kaken buaq delima seni. Laguq kendeq periak laloq siq dengan senian. Bukaqang ge siq Sayyidina Ali. Buntoq dengan ni. Akhir, nembe no besuh mun lalo dengan nike, ndaraq terima kasih ke apa. Akhir berangkat Sayyidina Ali. Sampai laiq geding, Nabi ente tebalas pertama kali, insya Allah Ta'ala, ente suah bersedekah baruq nike. Langsung dijawab siq sebini Fatimah. Wahai Ali, engkah kemele kaken buaq delima. Tekican siq Allah Ta'ala. Telang kemele dan berkat saq selakiq bersedekah. Alhamdulillah, base Sayyidina Ali. Nyengke laloq saq tukun bekeq sebini Sayyidina Ali, selung-selung dateng wah Salman Al-Farisi, jauq bungkusan leq muri. Ande mangkin gresek, berisi buaq delima. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa dia, wahai Salman? Buaq delima. Sai beng kemo, araq dengan beng. Ya, berhadiah tipaq pelungguh de wahai Ali, bekeq pelinggih de wahai Fatimah. Api reti ya? Araq siwaq. Seboq eke sekeq, base Sayyidina Ali. Ndeq tenguah. Ndeq bedaya. Laguq mbe langan de ketaon, mbe langan de wikan dan tiang seboq buaq delima senuq sekeq. Allah Ta'ala baraq ke dalam Quran. "Man jaa bil hasanatin falahu asyru min amsaliha." Sai-sai gaweq sekeq kesolahan, yaq tegenti isiq 10. Mun aku tu peken dok besedekah baruq siq sekeq buaq delima. Berarti tegenti siq Allah Ta'ala 10. Akan siwaq tie, berarti kan mubaik sekeq. Nggih, ketaon de doang aran. Ike lamun bersedekah, telipat gandaan pahala side-side Allah Ta'ala. Awalan nike, sampunan bae berat, lebih-lebih apabila sedekah nike untuk pembangunan majelis taklim, pembangunan madrasah, pembangunan masjid. Insya Allah, sedekah nike lah saq yaq tetep abadi. Saq yaq kancan telemaq leq dalem alam barzah. Napi basen ulama dalam kitab Mukasyafatul Qulub. "Idza wudi'al 'abdus salih," apabila toloq sekeq panjak Allah Ta'ala saq taat, saq bacu, nyak-nyak mame jage panjak nike, nyak-nyak nine, yaq bencong jage. Laguq anuq bacu pecek waktu idup leq atas dunie. Ihtusyathu, yaq tejagaq dengan nike leq dalem kubur. Napi yaq jagaq? Ihtusyathu a'maluhus shalihah. Yaq tejagaq isiq amal-amal kesolahan. Napi nike? As-shalatu, sembahyang. Kemudian, was-saumu, puase. Waz-zakatu, zakat. Was-sadaqatu, sadaqah. Wal jihadu, jihad. Sembahyang atas ulun taoq neq tokol, pahalan sembahyang. Zakat, bawaq nae taoq neq tokol. Sadaqah, kiri kanan. Rapit dengan nike leq dalem alam barzah. Apabila tame malakul azab, napi unin jawaban sembahyang, puase, zakat, jihad, sadaqah nike? Wahai malakul azab, la sabila laka alaih, ndeq tao ulahan manusie seni. Kembeqen? Aku yaq bele banten unin sembahyang, aku yaq jagaq unin puase, aku yaq pelihara unin sadaqah ataupun jihad tiang pelungguh sami. Awanan nike kali sekali tiang matur ngiring pelueq sadaqah nike. Sampunan tiang merase cukup isiq sadaqah saq sampun tengiring sugulang selame nike. Ngiring pelueq sebanyak mungkin. Para jamaah senamian, nike baruq naraq due mu masih ngoneq gati. Ampoq ndeq bau selesai sekeq hadis niki. Laguq berhubung sampun jam 12 lebih mangkin. Mun tiang gaq tentang ngaji, biase lamun tundang jok majelis taklim maraq niki araq sejam. Araq sejam. Aran tejaq tundang sesuai dan desaq tetitahan, teperintah. Siap. Sejam siap. 2 jam berembe, siap. Lain tiang laguq kadang saq ndeq siap, jamaah. Berbeda lamun tetundang, yaq lalo ceramah leq acara nelung mituq nyiwaq nike jaq. Durasi waktu naq 30 menit. 30 menit dateng ngaji. Lantaran kembeqen dengan melal aru tebagi gerupuk. Namun telau zikir. Mawanan nike mungkin enggak esa bau tiang sampean dalam kesempatan mangkin niki. Naq laguq sendeqman tiang akhiri. Mungkin araq leq pelungguh sami saq beketuan, "Sai jaq tie?" Tiang niki adalah keluarga besar. Tiang niki adalah salaq sekeq keluarga Saq araq leq kampung Puang Mayung niki. Nah, sangkaq uiq pastang saq teparkin, pastang saq telaiq isiq Al-Mukarram niki. Mutu suruq tang ngisi, isiq aget angen tang. Kembeq nampuq tang aget, ndeq tang aget saq tundang yaq ngaji, saq yaq ceramah maraq niki. Cuma saq mun tang aget dan laluq, syukuri laluq. Oh, berarti mauq karenane yaq silaturahim bikin keluarga besar ke saq araq leq Puang Mayung. Angkaq ajaq kena keluarga besar, apa ajaq aku? Pelungguh sami wikan, di dalem awak tiang niki ngalir daraq Papuq Nuri. Ngalir di dalem awak tiang niki daraq Papuq Nuri. Selaeq-laeq waktu tiang masih kodeq, setiap selesai Idul Fitri, tetenaq tang doang siq pedare inaq, bekeq pedare amaq tang saq lampaq, belat langan, saq ulahan toq niki, halal bihalal. Keluarga besar. Nah, cuma teriring waktu, ruan-ruan, suahan saq bih ninggal, saq lingsir-lingsir, muslim lupaq. Tiang tetep tang inget. Cuma kadang pas enggak dosa sering inget lamun araq kemati. Kak lamun tang tebaraq tiang jok daya laraq kemati keluarga saq araq leq Puang Mayung, kurang-kurang uzur tetep tang hadir. Kecuali lamun tang uzur, ndeq talutun, ndeq tang bau hadir. Laguq, walaupun tang ndeq bau hadir, mun tang iraq, santri saq araq laiq madrasah tiang nike khusus baca Fatihah untuk keluarga saq laiq. Nah, jari kali sekali, tiang niki adalah termasuk keluarga pelungguh sami. Maraq atu tiang saq baruq leq dalem awak tiang seni ngalir daraq Papuq Nuri. Keluarga. Nah, cuma laeq sempat araq keluarga saq lingsir laiq Puang Mayung bebase, "Lamun pada, lamun araq keluarga mate tedaya, kengeneng dendeq bae ndeq pada baraq," base. Laguq lamun pada begawe jaq bau dendeq undang. Kembeq lantaran rasan sampi to daya bikin tiang pada. Awalan nike mudah-mudahan intan desa mauq silaturahim jelo mangkin niki, ie yaq semakin pererat, semakin perapet hubungan keluarga tiang pelungguh sami saq sampun, saq sempat putus kena sebab keluarga saq lingsir-lingsir nike sampun ninggal dunie. Saq paling isiq kenal tiang ye, kanda Katuan Haji Juwaham, jaq mun kenal, sangat siq kenal. Lamun tang hadir, apabila serioq terun doang saq nilangan tedinda, silaq juluq dinda. Nah, laguq maraq atu tiang saq baruq, mudah-mudahan kehadiran tiang mangkin leq taoq niki, ya semakin pererat hubungan keluarga tiang pelungguh sami. Mu apabila sida saq kebetulan lumbar besun, silaq sida mampir laiq balin tiang. Insyaallah, sekedar kupi, penyapah, ya, insyaallah. Nah, laguq apabila temisal pelungguh serioq, serminan, cingakin tiang leq sekeq jalan, mun ndeq tiang ngewaq, dendeq sida lila, dendeq sida berembe rase idap sida, daruang kewaq tang sai ketaoq tiang ndeqman kenal pelungguh sami. Antara nuq sekeq due keluarga saq araq leq Puang Mayung saq mun tang kenal. Para jamaah senamian, mungkin cuma niki saq bau tiang sampian, oh, nggih. Walaupun jaq baruq naraq seperapat hadis Nabi saq mun tiang sampian. Mudah-mudahan araq manfaat, kurang lebih mohon maaf. أقول قولي هذا فاستغفروه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولا يغفر الذنوب إلا أنت يا الله، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة إلا قضيتها يا رب العالمين. اللهم اجعلنا وذريتنا وسائر أهلنا من حسن الخاتمة، ولا تجعلنا وإياهم من سوء الخاتمة. اللهم اجعلنا وذريتنا من عبادك الصالحين، واجعلنا وإياهم من عبادك المتقين، واجعلنا وإياهم من عبادك المخلصين يا أرحم الراحمين. ارحمنا وعافنا واعف عنا وامح الذي كان منا يا ذا الجلال والإكرام. أمتنا على دين الإسلام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بفضلك سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.